I call Pa Pu, who is Nonsense Father, to speak on how can the Zomi become great and well-known community to our nation. Yeah. Can I Hello, hello. Dam kim, i dam kim tek hia? Tuni Pasian hehpihna tawh mete, Zomi, Rockport a om Zomi mimal khat ciat kim sitset phial ahih manin ah Pasian hehpihna hi cih mah min phat masa hang. Tuni makaite gelsiamna le a kuamah peuh in ah i gelsiamna, a kuamah peuh in i kumkhawm diamdiam in ah tuni hun i neih ding khempeuh a neng a tawm phial ci mai ni maw. Numei naupang kuamah kidong kim ciat ci ni mete, i kumkhawm in ah, vai i hawm manin ah, tuni in ah, i bang thu a piak thei hi cih a masa in ah, makaite le vai sai a, a na khempeuh a na buaite tungah lungdam kong ko masa hi. Tuni ken hih bangin ah thu kong gen theih nading in ah, vai hawm makaite tungah zong lungdam kong ko nuam ing. Tuni Zomite bangci leng minam picing suak thei ding hiam cih kei phawk tantan a kikum ding suak hi hang. In ah a kuamah ciat tuni ciang thu ngaihsiam mi manpha mete i suah theih nangin ah zong tu pan kipan ah kisit to pah ding hiam, mi picing, Zomite minam picing i suah theih nadingin ah gen ni ci lehang in ah, gen theih ding, gen ding tampi tak om thei pha in cin ahi zongin ah, tawmno khat kikum nuam hi hang. A masa in ah, minam picing khat i suah theih nading ah, Zomite leitungah i pianna, bang hangah leitungah piang hiam cih pen i theih ding tua hong deihsak, i theih kim ciat ding deih masa penpen hi hang. Gentehna in ah, leitungah mihing khat a i pianna le bang ding, ahih kei leh zu dawndawn ding maw, ahih kei leh bang hih ding, leitungah nasep ngaungau kinken ding hi lel maw le, ahih kei leh bang hih ding, bang deihna leitungah piang khia hiam? Bang nuam maw leitungah i nu i pa a na om khop ziak a i a piang ziau maw le? Hi lo hi mete. Pasian in deihna nei a leitungah Pasian in hong paisak hi, hong piangsak hi cih i theih kim leh mihing khat i nuntakna in ah bangzah ciang man nei hiam, bangzah tan ki-it huai hiam mete cih i theih masiah in ah minam picing i suak ngeingei lo ding hi cih a masa in ah hong gen masa nuam ing. Mihing khat a i pianna le leitungah, tun minam, leitungah minam tampi tak om. Minam gen kei ni, a gam bekbek zong gam tampi tak om mete. Tua gam khat ah minam tampi tak kiken lai. Tua minam tampi lakah ei zong minam khat a piang hiam mete. Minam khat a i pian khit mah bangin ah tua kuamah i phawk khak ban het loh ei mite, Zomite pen i omna peuh ah khaici manpha bangin ah i om theih ding deih hi hang. Khaici i cih ciangin ah, khaici i cih pen, khaici khempeuh zong hoih kim lo mete. Vaimim bang hi a leh, vaimim khempeuh pen kituh lo e ve maw. A hoih pen teng kiteng khia mete. Tua bek tham lo ni hang tua kipho sitset. Ap hi leh, lei sungah i tuh ciangin ah hong po to thei lo ding ahih manin ah, nitang ah zong kipho sitset in ah, a limci i sak deuh tek lak panin ah, a limci zaw lai, a kituh ngam ding, a kisuan ngam ding, hong po takpi a i uh mawk tek bek mah kiteel khia. Tua bang mah in ah, mihing khat a i pian leh, mi thupi, mi manpha i suah leh, i tuntunna ah, i tawm a i tam zongin ah, mite etteh hoih, etteh manpha suak ding hang a. Hihte mi thupi hi ei. Mi kiangah kei Zomi hi ngei ci-a i gengen tak kei zongin ah, mite ei hih pa thupi ei, ei hih nu thupi ei. Hihte ki-it dan nop tuak ei. Hihte bang hangah hih ci bang ciang tung thei hiam? Bang hangin ah hih bang nuntakna pen amah mah thei hiam? Etteh huai ei, thupi ei, manpha ei hong kici ding a. Mi tua hun ciangin ah mi picing, minam picing kisuak thei pan ding hi cih, thu masa in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah minam picing khat i suah theih nadingin ah bang kisam lai hiam cih leh itna, itna kisam mahmah hi. Itna i cih ciangin ah zai cih takin zai hi. Itna tawh kisai gen ni ci leng in ah zawh pak ding thu in ka mu kei hi. Ahi zongin ah ei ngaihsut, ei kigin tantan kikum suk nuam hi a. Ki-itna i cih ciangin ah na kei peuh ah gal le sa ahi zongin ah nupa kal ahi zong mete. Khuasung tui sung ahi zong, beh sung phung sungah itna i neih kei a le pen koi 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 mun, koi gam i tung zongin ah itna om lohna mun pen ling lak, suang hum lak a lo pai bang zong kibang hi mete. I omna kei a nopna khat zong om lo. Gam minthang kun bang, gam minthang kung i beng maw. Itna i neih kei a le, i innkuan sungah itna i neih kei a le, i minam sungah, i khuasung, i tui sungah, i kipawlna itna i neih kei a le, leitung nuntakna in ah khat zong nuam, a nopna ding khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah itna i kum nuam hi a. Itna i cih ciangin ah, itna i neih theihna ding ah, itna i a bulpi ah, a diakdiakin ah khat le khat, mihing pen kuamah a kigen zel mah bangin ah kuamah a kicing khat om lo. Tua mah bangin ah itna i neih hun ciangin ah khat le khat pen kitelsiamna, mawhna kimaisakna mete. I khialh hun ciangin ah khat le khat mawhnate kimaisak le, tua pen itna sang penpen hi cih kei muhna hi. Tua ahih manin ah khat le khat itna kinei in ah, khat le khat kitheihsiam in, mawhna kimaisak in hi lehang in ah, tua hun ciangin ah nuamtak in ah i gen tawh thu khat kigen ngam ding, an lim khat i nek ciang i nek ngai ding mete. I mipil sapih khat a gim a kawl khat i nung ciangin ah kihehpih ding hi. Tua pen itna hi. Hehpihna, itna na neih hun ciangin ah hehpihna nei thei ding cihna, deihsakna zong nei thei ding hi teh. Tua ahih manin ah itna, minam mi cing i suah theihna ding ah khat le khat it ngiat ding hi mai. It cih tak it ding. Na gentheih hun ciang i ko ding pen a bawm a kang het i masa ko lo hi maw. Tua ahih manin ah ei mi sungah itna kinei ngiat masa ding hang a, khat le khat ei i ki-it khit ciangin ah minam dangte in ah it thei man ding a, ei zong it thei man ding hi a. Tua ahih manin ah itna i mipil sungah i gentheih lohna, mite nong simmawh lohna in ah, mite nong nuainen lohna in ah, khat le khat itna kinei ngiat ding. Itna i cih ciangin ah, mite in ah thupi hong sak theihna ding bek a thupi zong tuan masa lo in ah, mite thupi hong sak sangin ah ei khat le khat i ki-it ngiat ding pen thupi hi. In ah, tu-in ah gentehna in ah, ei sungah, ei sung in ah, i mipih i sapih sungah a haksa khat mete, a zawng a pilna nei lo khat pen, pilna neite in ah, hih ei pen, leitung mihingte pen, pilna nei lote pen kisimmawh se ve maw. Pilna nei lote pen pilna neite hoih takin ah thupi i bawl thei leh, ei mahmah zong ahi, a gina lo pen khat i thupi bawlna pen tung panin ah ei hoihna, mite thupi hong sak nai zongin ah itna pen kilang penpen citciat hi. A pilte khat pen na thupi bawl sangin ah, a hai pen khat, bangmah thei lo pen khat na thupi bawlna, a theih loh nai in ah na thupi bawl nai in ah nang in ah mi thupi, mi picing khat hong suaksak zaw hi. Bang hang hiam cih leh a pilte in ah amau a mun a mual en thei in ah, a thupina mun amah le amah zong thupi takin ah kibawl thei, hoih takin ah om thei ahih manin ah, mi pilte sangin ah mi gina lo khat, pilna nei lo khat, khat le khat i kithupi bawlna in ah manpha penpen ah i minam picing khat suah theihna ding zong thubulpi mahmah khat hi cih hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah minam picing khat i suah theihna ding ah kipumkhatna mate, kipumkhatna, mapan khopna, kilawmkhatna i neih loh manin ah mite hong simmawh den ding hi. Kigualzo ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah kipumkhatna nei ciat ding hi a, kipumkhatna i neih theih nangin ah kiliatsakna, tungnawn kituhnopna, ei a ding bek angsung kualna mate, tua teng khempeuh a hem khat hi hang a, kiniamkhiatna a niam penpen tawh kiniamkhiat takin ah khat le khat tungah kiniamkhiatna nei ding hi hang. Mi tungah na gitlo hang phamawh lo hi. I mipite sungah migi mahmah ding hi hang. Mi tungah na hangsan mahmah a, na gim lo a, mite nong it khak ciang ei sungah ki-it pek le hangin ah kuaman hong susia zo lo ding hi. I ki-itna pen kuaman, i ki-itna khaubui pen kuaman a taksak sak zo lo ding hi. Tua ahih manin ah i om omna, i paipaina mi thupi, mi manpha i suah ding. Hanciam in ah hi lehang mite in ah etteh tak hong sa ding hi. Tu-in ah mun khat peuh ah, mun khat peuh ah i pai ciang, gentehna in ah innkuan mawtaw tungah na tuanna, highway tung hi lel ei, ci ziau in ah, paden pah panin ah ninte mahmah lo. Khe ziau, vut bangah om ziau, inn kim inn pam ah zun pik ziau, zun tha ziau cihte a kipan sikan neihna dongah deihtakin ah hanciam in hi lehang in ah Zomite thupha ngah minam zong suak ding hang a, mi picing minam zong suak ding hi hang. Kong khup nadingin ah, ka thugen kong khup nadingin ah, hehpihna tawh kimuhdatnate beisak ni. Itna nei ni, kipumkhatna, kilungtuakin, kipumkhat ni, kilungtuakin semkhawm ni. Gualzawhna sang pen i ngah theihna dingin khut kilenin kiliatsakna teng Pasian thu tawh suahkhia in, mapang kawmin semkhawm ni. A Mangpau in, please stop hate, we need love and unity. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pa Pu, thu manpha tampi, itna Zomi, itna Zomi veina tawh nong gen thupi sa ing in ah, ken zong bang a, na genna khat pan a itna, maw. Ki-it lian mah nuam ka dei guai. I kimuhdah khan i ki, bang khat zaw lo sang in ah ki-it lian mah nuam hi. Na buaina khempeuh pen i ki-it zawh man a piang zawh mah leh. Tua ahih manin ah ki-it ni maw, ki-it ngiat ni. Tua leh, a manpha mahmah khat a gen, ka lungsim hong lawng mahmah pen ci ni, khat bang hiam cih leh, a pil pen i thupi bawl sang a haite i thupi bawl manpha zaw hi a cih zong ken thupi sa ngiat mah leh. Tua ahih manin ah mite hoih lohna i mu zong a, kicing lo i sa zong a, i thupi bawl leh a manpha hi maw, tua pen phawk tek ni.